dongi dina lahua ribana tudalan malojong masahalak tu jolona mor singgang manukun nibana. Ale guruna dengan roha ahado bainoku asa maneanau di hangoluan na saleleng-leleng na alai didok Jesus matu ibana. Buasa na dengan roa di doko idang adong na dengan roa ia so sasada debata. Di botohodo akapatiki idang jadi ho mangalakup, idang jadi ho mamunu, idang jadi ho makatidak gab-gab, idang jadi ho manako poksangabi amangmu dohot inangmu. Alai nin nama mangalusi bana. Ale guru sasudenai nungasai di kadoti ko hakku sian siete teondobe.